Upernavik. Uani aallakaatitami Upernavimmiit ilanngutaqassaanga. Upernavik 172-imi niuertoqarfittut tunngavilerneqarpoq, tassa handelsstationitut. Upernavik innuttaasoqarluni illoqarfittaa 1075-inik. Nunaqarfiilu qulikiluaasut ilanngullugit tamakkerlutik 2630-aallutik. Uani aallakaatitami ilaqutariit inuusuttut malinnaaffigissavakka Mathias Kaspersen, Ane Sofia Lystrøm, assinilu aalasuliani ilaasassalluni paniat Paneeraq Kaspersen Lystrøm. Isiginnaarluarisi. Mathias Kaspersenimik ateqarpunga, Ikerasaarsummi peroriartorpunga. Taava Nuummioriarluta Upernavimmut pinikuuvugut. Maanga periasaaginnarnikuuvugut. Taava takorloorsimanngikkaluarpara namminersulissallugu. Nuummiit maanga nuunneq illoqarferujussuarmiit illoqarfeeqqamut avannaanut Upernavimmut qanoq isimava ilinnut? Soorunami kinguarsimanerujuuvoq malunnarpoq. Illoqarfissuarmiit sanilliussassaanngilarluunniit immaqa. Kinguarsimasorujuuvoq. Soorlu assersuutigisinnaavakka neriniartarfeqarnikkut maqaasinarput taakkua Nuummi pisarsimasagut ulluinnarsiutit qasoqqakkujunnermi atortarsimasut. Neriartorujaannaanani maani amigaataanera kipiluttunartarpoq. Suut allat aamma malunnarpat Nuummiit maanga nuulluni? Nå. Eqqarsaatigissagukku ineqarneq. Ineqarneq Nuummi akisorujuuvoq. Taava maanga avannarparteratta pisiassatigut taakku oqaatigilluinnarlugu pisiassat nalitorujuupput, akinikingasorujuupput. Taava nammineq illoqaraluarluniluunniit akissanut malinnaaniarsarinnavittariaqarpoq. Akit maani pisiassat qaffasingaarmata. Imaassimavoq immaqa Nuummi ineqarneq akisulluni ulluinnarni pisiniarfinni nerisassani ulluinnarsiutini pisiniarneq akikinnerulluni. Maannaraanni avannamut Upernavimmut ineqarneq akikissinnaavoq kisianni pisiassat akisunerullutik. Suu, suu. Taava inuuniarneq akikillinngilaq. Oqaannaraanni assigiipput. Qanoq takorluugaqarlutit peroriartorpit? Qanoq Nuummiinnerit ulluinnaat atoqqaarnikuuviuk maanga nuunnginnarni Upernavimmut? Joo. Nuummi portøriiratut ilinniarnikuuvunga, allagartaqarfigaara. Taava saana suliffiginikuuara taava ukioqassiussappat. Ukiut pingasut pajaap missaa sinnilaanngikkuniuk. Aallaqqaammut allagartaqarfiginagu suliffigiinnarnikuuara. Taava takorluukkakka meeraaninni allarujuupput maannamut. Takorloortarnikuusimagaluarakku pilotinngornissara. Taanna takorluukkannik allaanermik ingerlavunga. Suna allannguutinik annerpaajuva? Nuunuutitaarnikuuvugut, aappaqarpunga ukiuni taava 12-inngulersuni, 12 sinnilaanngikkutsigit. Suu. Maani naapippugut. Allamik qanoq eqqaasassaqassanerpoq. Naapeqqaarnersi oqaluttuarisinnaaviuk? Naapeqqaarnerput naatsumik oqaatigalugu aalisarfimmi naapippugut. Takorloorsimaviuk naapikkakku angerlarsimaffianut Upernavimmut nooqatiginissaa aammalu meeraqarfeqalernissaa najulernissaa taamatut illoqatigiillusi tamassi suliffeqarlusi? Soorunami pilersaartuaannaratta ila aappariittut allatulli ingerlarujoorluta ingerlanitsinni takorloorsimanngisaannarparput nuunuutitaassalluta. Taava taannannguaq tupinnartumik massakkut paniaraqarpugut, ataasiliiliippoq 25-ani. Takorluukkannik allaanermik ingerlarujoqatigalugu soorunami allatut oqitsorsiuinnanngikkaluarluta uatsinnut tapersersoqatigiittuaannarluta ingerlavugut maanna. Matti, Upernavimmi maanga tikikkama illit ilaaffigaakkit pisiniarfik angumereerusullugu Upernaviup pisiniarfituaa immaqa nerisassaanerulaanik pisiniarniaraanni pilersuisoq. Matungajalertoq tikilluta. Aappallapparma oqaloqatigiillutalu. Joo. Taamaalilluta uani apersornissat piviusunngorluni. Taava namminersortunngorniarnerit, qanoq aallartisarnerit, tarsaateqarputit. Upernavimmi. Kisiartaallutit. Allanik peqalertaraluartoq aamma. Namminersortunngornialernerit oqaluttuarisinnaaviuk? Eqqarsaatigisimanikuunngisaannarpara namminersortunngussallunga Tarsanik. Taanna peqqutaavoq aalisarnermut licenseqaleralinnut itigartitsissutaaginnarmat 30-mut sinneqarama pitaarisinnaanngilara. Taava ujarlerlunga putusiortuugama inuk. Ukua biilit Nuummi tarsartareerninniit aquttutut eqqarsaatigilersimavara Upernavimmi Tarsat amigaataapput. Aallartisarpunga taava 2023-mi februarimi Jusoraara. Tassanngaanniit pappiliarsorneq taanna sivisulaartarnermut. Aallartisarnera atortussai qulakkeeqqaarlugit, atortussai qulakkeeqqaariarlugit aatsaat akuersissummik qinnuteqarpunga hyrevognstilladelse. Taava novembarip qulaaluaani 23-mi, 2023. Aallartipput ukua biiligut Tarsatut. Aallaqqaammut aallartissutiga taxameterinnguaq Danmarkimut qinnutiginikuusara taanna atorlualaariarlugu. Maani ingerlaannaq uanga akit allanngortissinnaannginnakkit Danmarkimut nassiuteqqaarlugu. Oqinnerusumik iliorniarlunga kammalaatima Aasianniittup oqinnermik iliorusunnerulluni aammami ikiortigiuaannarakku. Taanna siunnersortaraluaraangat taxameteri pisariaqanngilaq, ingerlaannaq uunga uanngaanniit aallartissinnaagaluarputit tusaanagu. Ukua taxameteripajuasakkut. Taakkua. Ittagakkut. Aa, ittagakkut. Taakkua aallartissutigeriarlugit appi aatsaat qanittumi saqqummerpoq. Soorunami biilit ataasiinnaallutik utaqqinartarpoq. Taxa ataasiinnaagami Upernavimmi. Utaqqisinnaassuseqarnissaq taanna ilinniartarpasippaa tamaani. Namminersortutut sulilernerit aappaqarputit ilinniartitsisumik, ilinniartitsisut ilinniarsimasumik paneqarlusilu. Taamannak taxaateqarlutit suliniarnerit ilinnut piffissamik qanoq tigusitsigiva, sulisoqartarpit? Aap. Initoorujussuuvoq ullormik oqarluaannaraanni minnerpaamik ullormut 12 tiimit ingerlasarpunga. Ullaamiit unnuup tungaanut. Taava aquttunnguara ataasiinnaagallartoq maannamut. Suliffeqarami unnukkullu aatsaat ilaanni soraarsinnaasarluni. Taassuma paarlattarpaanga qasoqqavallaanngikkaangami. Ajorneq ajorpa? Ajorneq ajorpoq. Taava soorunami qasunarsisaraluarpoq. Ullut tamaasa taamannaannavik ingerlaniarsaraluni. Taava Upernavimmiilernissinni ilaqutariittut suut pingaartutut maluginiarpigit? Ulluinnarput ingerlarujoorput. Allatulli. Soorlu oqarluaannaraanni naatsumik Nuummi nalunaaqutaq naalagaasorujuuvoq. Soorlu maanga pigatta ilaqutai orneriaannaallugit sulaariaannaalluta. Qallunaatoorlugu aftaleqanngikkaluarluta. Soorlu piffissamik taaseqqaarluta takuniarutta piffissamik taasinngikkaluarluta. Takkutiinnarialluta. Iluartorujuuvoq orniinnariaqarluni. Taamatut aamma peqorsagassaqalerluni toqqissisimanissaq ajunngitsortaqarpa maanga nuunnersi taava? Ajunngitsortai una paniarannguarput kisittaanerusoq isumagerusunnerugatsigu. Taava nuunuaqqaniittarpoq. Qasuersilaarniaraangat qasuerseqqaalaarluta kingusinneq aalaarsinnaasarparput. Taava suu iluartorujuuvoq tamaani namminiussuseqarsinnaalluta. Tassa tamakku. Maanga isileratta takugiga Tuaaq, Qilaluk Tuaava. Joo. Angisoorujussuaq. Joo. Pernartarpinngooq Tuaava. Joo. Ila avannaaniikkatta aamma qilaluaqarfimmiilluta. Joo. Qilalukkat maani immaqa Uummannamiit Upernavimmi Qaanaamut tamakku ukiumut pinngitsoorneqarsinnaanngingajapput immaqa. Pernarsimavutit. Suu. Tuaartuumik. Taamani oqaraanni. Taanna oqaluttuarisinnaaviuk? Oqaluttualaarsinnaavoq. Sakiusara piniartuugami. Aalisartuullunilu. Taava ikiorniarlugu ilaanni ilaaffigerujoortarakku. Nuannisartaqaagut angallavinngoraangat tamakkualu piniagassat saqqummeraangata. Sunamaaqaarmat. Angalallattaartuaannaratta piniakkat ammarnerisa nalaanni. Nannoq qilalukkat tamakkua killilersukkat. Una tuaalissuartarput qilaluaq. Angalallutaana qilalukkanik takorpallakkamik angalaqatitta ilai. Avataaniillutalu sikorsuarmillu ornigunniarsaraluta uterujoraluaratta angalareerluta maanga uterujoruttorluta qilalukkanik toqarserpalukkamik angalaqatigut ikermi. Nuanningaarmat puigorneq ajorpara. Ikilereersimagaat sigaluttuinnarsimasoq tikiukkatta. Sakiusara aamma imaannaanngilaartunnguusimagunarami. Sikut akornanniilaartorujunngorluni naggataanut pilerami. Sikoqarsuallugillu motori sikumut tuttartinniarlugulu ornikkatsigu puiaannalertoq. Puiarujoortoq uanga naalikkamik uatsitoorlugu qappisaat paariinnarlugu ingerlarsorami sakiusara. Tassa kapinissaa utaqqiinnarlugu tikinnissaa. Puiarujoortoq aqqartikkusunnanngik pilerinarnermik. Apungajallutigu aanamigu umiatsiarilaa aana qilaluaq. Oqaannarani toorlugu kapivara. Puiarujoortoq. Sakiusarmut oqarfigivaanga amuunnariarmik kapinngiliuk. Pisarerusumut, ja. Pisarerusumut. Kapereeratsigu oqarpunga qulakkeerasugalugu ilumut kapilluarsimaneriga. Ersikkami kapinera. Affaa tikillugu kapinera takusinnaagakku oqarfigaanga katassinnaanngilaq. Kaperiarlugu taamaallaalli pueqqinnissaa utaqqigatsigu. Puimmallu nangiinnarlugu. Misigisaq puiunaattoq. Puiunaattoq. Aappaat siulleq nanoq pereernikuugami taanna eqqaamarpianngilara. Taava suna qaammat taava immaqa eqqaamanerlunngikkukku 22-miuvoq. Taamani eqqaamanerlunngikkukku Frederiksimaarujoorniaruttorlunga avataanunngooq angalalerput. Taamani sakiatsiara sakiusaralu angalaqatigivakka samaniilluta Upernavik avataani. Angallatit qaavanni naserujoortaratta qiialeraangatta kaffisoriarpallak kissassilaapallak paarlakaajaterujoorluta. Samaniilereerluta ilimanartorujuugami taamani silaalianak ullua taaqqissaassagukku 6. martsi 2023-mi Nannummi pernarpunga. Taanna Upernavik avataani pisimavoq. Sakiusara unalu ernera ilagalugit angalaratta ilimasunngiooqeqqani Nannummi aamma pernallarpunga. Sakiusarma takuaa uanga arajutsisimaleruakka oqaluleraluarama aajukku qilalukkat taamani eqqaamaqqissaarpara. Sakiusaralu angallatit qaani qinngusersaarujoratta. Sikumut qinngusersaaraluariarlunga sakiusara oqalulerpoq aajuna nanorsuaq. Ataatsikkut takupajaaratta. Qilalukkat nannut. Nanoq ataaseq. Qilalukkat suaarutigaluariarlugit. Raatiukkoorunnagit. Oqalukkaluarpoq aajukku aamma qilalukkat. Taava nanoq. Ataatsikkut tassa sekuntiminialuinnannguarnik immaqa nikingapput takuniga. Nanoq takuleramiuk pasittasimaalereersimasoq qimaanngujulereerluni. Sikunut aportarnitsinni malussajasuugami nanoq. Taamani nuannernermut eqqaamasakka ornikkatsigu. Kingallasimaarluta ornikkaluariarlugu pasittaqqammat akimmisillugu angallatip ilasaata ornipparput. Ernera taamani sakiusama aqukkami. Tikkuartuutiinnarlugu sukkuussanersoq. Taamani immaqa qanilliimigatsigu inngaq qeqertannguaq qanoq innerpaa. Immaqa taama ungasitsigisoq seqqortaalerparput. Seqqortaalerlutigu tamatta seqqortaaratta. Seqqortaaraluarluta, seqqortaaraluarluta tuffissinni ajaleratsigu. Taamaallunga Carl Gustavimik taamani uanga allaaserlunga. Seqqoruma tuffigut ersittarami sikumi. Qulaannariuanut umerutta eqqaanutussaq. Naatsorsupajuinnariarlugu seqqortarluta. Taamaalluni sakiusara oqaluuppara seqqorama. Aallaarpasippara kinguaarsui soorlu soorortat. Ornillutigu imaanut aqqarami. Imaanullu aqqarluni toqusimavoq. Taamani annaanngerusoruttoratsigu naalipparput imaaniimmat kiveqinammat. Nannoqaat. Nannoqaat. Nuanneqaat taamani. Taamungaannakanneq naatsorsupajuttaarlugu seqqortarlusi ungasikkassi. Uani qilalugarsimalluni tikinneq, nannussimalluni tikinneq. Qanoq ippat? Nuannerpoq. Uku aapparma ilaqutannguit persuarsiulaartuaannaramik nuannequtaasarput. Kalaallisut perusinerit. Taanna pinngitsoorneq ajorpaat. Ilaquttatit ungasillugit massakkut najugaqarputit. Taamaattoqarnerani, nuannaartoqarneranni, pernarsimanerni. Qanoq attaveqarfigitigaagit taakkua? Paasiuaannarpaa sunigut tamarmik. Taavalu una ernutannguaq aluulaartuaannarlugu. Nuannertuaannarpoq. Oqarfigilaartuaannarnissai taamaattoqarpoq. Soorlu pernarpunga. Aamma persuarsiorlaartuaannarpoq angajoqqaakka. Nuummiugallaratta. Matillu marluinnaanikuugatta. Taava maannaratta. Meeqqiilernikuugatta. Taava Upernavimmiilerluni ilaqutariittut angajoqqaat ilaquttat aggaakkit pilluarnartarput. Ilaquttakka pillugit maanga nuunnikuuvugut angajoqqaakka pinerillugit. Soorunami allaanerusuteqarput. Manna mikivoq tamatta nalunngilagut. Maaniilerluni allaanerusutinik ulikkaarpoq. Soorlu Matillu maqaasisakkagut neriniartarfiit. Periarfissaqarnerit soorlu koncertikujuit tamakkua maqaasinartarput kisianni soorunami meeraqaleratta pingaartitagut allanngornikuugamik ilaquttallu ataatsimoornerit, ingaasariarnerit, tamakkua maani sammisarput. Matti, namminersortuuvutit tamaani Upernavimmi. Inuusuppusi aappallu, ataatsimi meeraqarpusi aappat ilinniartitsisuuvutit, illit namminersortuuvutit sarsaateqarlutit. Taamannak ingerlarusussinnaasunut immaqa aamma ujaarlianernut, periarfissarsiuianernut, suna nukik piginerlugu, taavalu immaqa isiginnaartartunut avammut oqariartuuteqalaarusukkuit naggataani oqariartuuteqartilaarusuppakkit. Namminersulerusuttunut soorlu assersuutigalugu taxit. Soorunami erhvervskørekorteqarnissaq. Taavalu nalornisunut taxaatillit aperineqarsinnaapput. Taakkua ammajuaannarput qanoq iliorsimaneranik, qanoq ilioruma taakku angusinnaavakka. Kaammattorsinnaavakka ingerlalluarluni imminut akilersinnaavoq. Soorlu tassa ullut tamaasa uanga ingerlasuugama. Ullut tamaasa ingerlaniarsarisarpunga sapinngisannik. Piumassuseqaannaavittariaqarpoq taxaateqarniaraanni akiligassat eqqarsaatigissagaanni. Taanna uummammiorneq arlaannik oqariartuuteqarusussinnaavit? Qujanarpoq tapersersorneqartuaannaratta aapparma ilaanni, soorunami aamma ilanni. Taakkua tapersersuisanngikkaluarpata maanga killissinnaanngikkaluarpunga. Qujan. Illit.